Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no rov qab los ntsib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws rau hnub no. Hnub no yog vas thib 11 lub 7 hli xyoo 2024 lawm. Hnub no nyob rau ntawm peb no tshav ntuj kuj yog uas kub kub kawg nkaus li, tshav kuj yog uas kub kub sov sov kawg nkaus. Hnub no los ntsib tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws rau hnub no, kuv yuav los tham pem me ntsis rau peb sawv daws ho tau mloog laug lub caij lub nyoog thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv, nej cov uas los tshiab tsis tau los tsa taub tes, tsis tau los nias lub tswb pub rau kuv, tom qab nej mloog zaj lus no tag nej ho los pab nias lub tswb ua dej siab pub rau kuv los yog pab tiv tam pub rau kuv thiab yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej ho los pab nias tiv tam pub rau kuv lawm los kuv yeej yuav nias tiv tam rov qab rau nej thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias yuav tau kev pab los ntawm ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab yom. Hnub no los ntsib tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws rau hnub no, kuv yuav los tham txog ntawm uas Yaum Thoj tau uas txiav tau ib co ntawv thiab muab tau ib co xyab coj los hlawv rau uas Zeej Xeeb Thoj thiab Ais Hmoob Pha La Vej thiab uas Tub Npis Lis lawv. Kuj pom tau tias tau peb hnub no kuj yog pom sawv daws kuj muab tham tham ua ntu zus nyob rau saum uas YouTube saum no. Yog li ntawd hnub no kuv kuj muab coj los tham raws li uas kev xav nyob rau ntawm kuv. Sawv daws kuj tham tham raws li kev xav nyob rau ntawm sawv daws lawm. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yuav muab coj los tham raws li uas kev xav nyob rau ntawm kuv ntiag tug. Qhov no kuj tsis yog tias tham yuav coj los tawm tsam rau sawv daws yom, tab sis kuv yuav los tham raws li uas kev xav nyob rau ntawm kuv. Kuv kuj uas tsis paub zoo tias teeb meem ntawm uas Yaum Thoj thiab Zeej Xeeb los mus rau Ais Hmoob Pha La Vej thiab Tub Npis Lis lawv yog lawv muaj teeb meem dab tsi es uas Yaum Thoj thiaj li ho tau txiav tau ib co xyab thiab co ntawv coj los hlawv rau uas lawv peb leeg ntawd. Hais txog ntawm uas teeb meem ntawm lawv, xyov tias yog uas lawv ua lawv li cas kuv kuj tsis paub yom. Tab sis kuv yuav los tham raws li uas qhov kuv pom uas Yaum Thoj ho tau hlawv ib co xyab thiab co ntawv ntawd, hais tias kev uas hlawv xyab ntawv ntawd ne, nws ho puas npam los yog tsis npam li cas, tham kev xav nyob rau ntawm kuv yom. Mas raws li uas tej laus tej niam tej txiv lawv ib txwm coj noj coj ua los yog ib txwm tham ua ntu zus los hais tias kev foom tib neeg thiab kev khaum kev npam no mas nws yeej muaj tseeb. Yog li ntawd uas ntawm Yaum Thoj ho tau hlawv ib co xyab ntawv ntawd foom rau lawv ne, nws ho puas yuav khaum yuav npam? Qhov no kuj paub tsis tau hais tias teeb meem nyob rau ntawm lawv ne yog teeb meem loj los teeb meem me. Thiab kev npam no nws kuj tsis yog tias koj foom tam sim es nws txawm yuav npam tam sim yom. Yog hais tias qhov uas xoo npam lawm nws yuav tsum npam, tab sis kev npam no nws yuav tsum yog ntev lawm mas nws thiaj li npam nyob rau tom qab. Tab sis los rau lub zij ceeb tam sim no los yog cov hluas nyem no, ces sawv daws kuj tsis thwj hais tias yuav muaj kev khaum kev npam lawm, vim rau qhov tias lub ntuj tam sim no nws hloov pauv mus raws lub caij lub nyoog lawm, ces sawv daws kuj tias kev khaum kev npam ces nws kuj tsis muaj lawm. Tab sis raws li uas kev xav nyob rau ntawm kuv, ces kuv xav hais tias kev khaum kev npam no ces yeej muaj tseeb li tej laus ib txwm coj noj coj ua los tej laus ib txwm hais ua ntu zus los. Tab sis kev npam no yuav tsum yog koj ua ib qho kom uas nws tsim nyog npam mas thiaj li npam. Tsis yog tias tib qho teeb meem me quav xwb es koj txawm yuav foom kom khaum kom npam no ces nws kuj yuav tsis khaum tsis npam. Yuav tsum yog uas ua qhov kom uas yeej tsim nyog tshaj plaws lawm mas thiaj li npam. Ho yog hais tias kev sib cav sib ceg ib leeg ib los es ib tug ho tau hais siab rau ib tug xwb es tsis zoo siab es txawm yuav foom kom npam no ces tej no tej zaum kuj yuav tsis muaj lawm. Thiab ua li uas tham dhau los ua ntej ntawd, hais txog kev khaum kev npam los yog kev foom neeg no mas, yog hais tias yam uas tsim nyog npam lawm no ces nws yeej yuav tsum npam. Tab sis thaum koj foom tag ntawd nws tsis yog tias yuav npam tam sim ntawd. Yog tias yam uas yeej tsim nyog npam lawm ces nws yuav tsum yog ntev koj twb tsis nco qab tas lawm, ces nws mam li npam. Los puas yog hais tias twb tus tib neeg ntawd yog tias nws ua tau ib qho txhaum loj mus lawm, ces twb ntev com kuaj tias nws laus tag mas twb tsis nco qab txog lawm mas nws mam li npam. Raws li uas tej laus ib txwm tham ua ntu zus los mas nws zoo li ntawd. Yog li ntawd thiaj li muab tham rau peb sawv daws ho tau mloog ua ib qho kev kawm los yog ib qho kev xav hais tias kev npam no mas nws yeej muaj tseeb tiag. Vim rau qhov hais tias yog tsis muaj kev npam no ces peb ua tib neeg nyob ces peb yuav tsis paub ntshai dab tsi. Peb yuav ua dab tsi los peb cia li ua mus lawm xwb ces peb tsis muaj qhov ntshai. Tab sis yog peb ntseeg hais tias muaj kev npam lawm no ces peb yuav ib qho kev phem ib qho kev tsis zoo dab tsi los peb kuj ntshai tias tsam ces ho npam rau tom qab no ces yam uas zoo peb thiaj li ua xwb, ho tias yam tsis zoo yam phem no ces peb yuav ua no los peb kuj muaj qhov ntshai thiab, ces thiaj li ua rau peb ua tau tib neeg zoo. Mas kev npam no mas ntseeg tau tias yeej tsum muaj. Mas yog li ntawd peb txhua leej txhua tus peb ua neeg nyob peb yuav tsum tau xyaum ua qhov zoo xwb. Peb tsis txhob mus xyaum ua qhov phem los yog tsis txhob xyaum mus saib tsis taus lwm leej lwm tus, pom luag tej uas lag ntseg dig muag los yog lov npab lov ceg no los peb tsis txhob mus txob thuam lawm. Txawm tias zoo li cas no los peb tsuas yog ntsia twj ywm xwb, peb tsis txhob mus hais lus thuam. Vim rau qhov tias peb ua tib neeg nyob, leej twg los yeej xav tau txoj zoo. Tab sis yog ib sij huam ho zoo li ntawd lawm, tej zaum ho yog txoj hmoo thiaj los zoo li ntawd, peb pom txawm tias zoo li cas no los peb tsis txhob mus thuam lawm. Vim rau qhov tias peb ua neeg nyob tsis pom txoj hmoo, peb tsuas yog paub hnub no xwb, kaj ntug tag kis lawm peb tsis paub tias kaj ntug tag kis yuav zoo li cas. Yog li ntawd txawm tias zoo thiab phem no los peb yuav tsum tau sib hlub sib pab sib txhawb. Rov qab los tham txog uas ntawm tias kev npam ntawd puas muaj tseeb tiag no yom, raws li uas kev xav nyob rau ntawm kuv ces kuv xav hais tias yuav tsum muaj tseeb tiag. Yog tias tsis muaj kev npam no ces yuav ua rau peb tib neeg no nws yuav tsis muaj qhov ntshai ces yuav ua qhov phem. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus peb yeej ntshai tias yog peb ua qhov phem lawm ces tsam nws ho muaj kev npam nyob rau tom qab. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus thiaj li ntshai ua qhov phem. Peb sawv daws txhua leej txhua tus thiaj li ua tau tib neeg zoo. Yog li ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, hnub no kuv los tham txog ntawm uas qhov tias puas muaj kev khaum kev npam coj los xaus li no xwb. Thaum kawg no vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus thaum nej los mloog tas lawm nej yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo yom. Yog tias ho tham tau qhov twg tsis yog yuam kev kuj thov zam txim ntau ntau los ntawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thiab uas ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej leej twg ho xav pom li cas no los kuj ho sau ntawv tuaj qhia rau hauv qab no thiab yom. Yog li ntawd hnub no los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb. Lwm lub sij hawm peb mam li ho sib ntsib dua. Thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.